Tá mis gur le cant gnáthógaí. Ach céad a gnáthóg? Bhfuil is tá a faoi? Well, gnáthóg. Sin áit ina míon niche be ionann maireachtáil. Agus bíonn niche éagsúla ionann maireachtáil in gnáthógaí éagsúla. Ag bra an teocht, an líon isce, agus ar gcineál talúna atá an. Nis, cuimre na ainmhithe atá ionann maireachtáil san áit ina bhfuil tusa do chúnaí. A bhecinn tú beithí nó cuire nó caipla mo san áirí, a gluisin tú aonaí a ceol tíomh mo, a bhecinn tú fehidí mo san áirí agus tú a tochailt agus a sprí. Well, tá sé sin ionann maireachtáil san áit ina bhfuil tusa i do chúnaí. Ach ní féidir le chola ainmhí maireachtáil an. Mar sin, tá muid go le caint gnáthógaí difriúla in seo agus na cineál ainmhithe atá ionann maireachtáil iontab. Fan go bhfeiceann muid. An áirige. Ra tú riamh go bháirige, ra tú ar a trá, nó sa gládach, nó ra tú snáb sa bháirige, go cúr amach tásúlam, agus cén cineál ainmhithe a chonig tún sin. Well, tá picturín seos mo chóir freisin. Meas tú, cé acu pictur a léiríonn an áirige? Feicim an áirige! Cuidir me sin in sin. Nis, chéad ceann eile. An fásach. Ach cad a fásach? Bhfuil is ad? Sin áit atá an teirm. Ní bhíonn mór an báistí an a chorbe an ní bhíonn. Agus an fíor go mbíonn gaine sa bhásach a gúnaí? Maithú madidir tú nach míon. Ní fíor. Ní bhíonn gaine gúnaí sa bhásach. Bhfuil is ad cáhfuil an fásach is smúr dain. Tá sé híosan an tartach. Ionintach, mar sin. Meas tú, cáhfuil an fásach in seo? Cé acu ba bhreanaínt teirm? In seo, agus neart gaine an. Ionintach, an fásach. Ceann amháin eile. An féarach. Meas tú céad a féarach? Gluisin tú focail beag sin in éanaad? Féir, ionintach. Áit in bhásan féir agus plandaí eile. Níl teach a teirm le fásach ach fós níl te rólach ach an airad. An féarach. Agus mar sin, leacha men seoa. Agus, feicim ainmhíonn sin kangaroo sa bhéarach. Mín kangaroo in ngach féarach? Ní bhíonn, bíonn ainmhithe éagsúla an. Nis, tá coppla ainmhíonn seos mo chóir agus cá muide aibrúach I mín siad ina gúnaí sa bháirige, sa bhéarach, nó sa bhásach. Dúir tú cúnacham, fan go bheiceann muid. Cad í seo? Seoí an elephant. Nis, cá míon elephant ina cúnaí meas tú? I míon elephant sa bháirige? Ní bhíonn. Míon elephant sa bhéarach? Bíonn. Bíonn elephant sa bhéarach. Ionintach. Cúnaíonn sí sa bhéarach. Wá. Dúir muid ceannaíon eile? Cad é seo? Seo? Giraffe. Is cá míonn an giraffe ina cúnaí? Sa bhéarach chomá. Ionintach. Nún leat an seo le do chara elephant. Ceir tá am an seo? Míl mór. Is comín sé sin na chúnaí? Sa bháirige. Ionintach. Nún leat? Nis. Cad eile tam? Seo? Camel. Cá míonn an camel? Sa bhásach ní heastaí mór an uisce bhaid. Ionintach. Nún leat? Ceannaíonn amháin eile. Cad é seo? Seo? Tíger. Is cá míonn an tíger? Well, tá an tíger ná maireachtáil rionsátach ach in seo bheith chuidir bheith na chúnaí sa bhéarach. Nis, tá sé sin dintein.